Io, sa dina sara, sa bera taucoko, sa liu o Radoli ena me ra lai kania na maqo kei na veika taucoko sara e dreu ena veigauna taucoko sara, e. Sivi keda na 5 ena 9 na miniti, Radio Bula Duavata. O yau Peceli Lanova, nomuni dauniveiqaravi. Da vakavinavinaka ni ra sa vura saka na turaga qasenivuli ni noda vuli vosa vakaviti ena yakavi nikua, o na itikotiko vakaturaga mai Delaimakotu, nodra itikotiko na gone turaga na Ramasi. Malo vakalevu turaga qasenivuli, keimami sa kidavaki ni kemunu ena yakavi nikua. Au kila ni vakananuma tiko a macawa ni Siga ni Mate, tekivu na siga Faraite nikua, cokonaki ni mataka, Siga Tabu, laki Monite, Tusiti sa qai tekivu taucoko tale a vuli kei na cakacaka. Keimami sa vakabula tiko yani vei kemunu, nu sa bula vinaka, nu matau vinaka mai na yakavi vinaka nikua. Ia, dua mada ga na nomunu vakabula vei ira taucoko sara lewe ni vuvale sa ra sema tiko mai na yakavi nikua, se bera tauri qai tekivuna yani na nodatou veitalanoa vakamacawa, qasenivuli Paula. Vinaka vakalevu sara. Ia, sa malo turaga Tui Tavuki, vinaka vakalevu se Tui Ono. Malo sara vakalevu a veikidavaki. Donu taucoko sara yaca ni siga ko cavuta. A qai vo ga e siga vunau kei na siga dakuna. Ia, nanuma ga Faraite vei kemunu, keimami lau i cake. Siga Vakatulivola. Ia, nanuma tale ga, e dina ni ko Ono e wili tiko ena yasana ko Lau, ena yasana ga, nanuma tiko, a yasana Meca era bulia kai palagi ena gauna vakoloni. Kevaka ko na tiko mai Ono, qai dua waqa e lako mai Vatoa, se lako mai Ogea, se Lakeba, era na kaya, dua waqa e lako tiko mai Lau. Vei ira mai Ono, ko Ono e tawa wili tiko i Lau. Oi, keitou sa wili tu ki vei? Sega, e dua tani ga vanua. Oi. Tawa wili tiko i Lau. Vakayasana ga, yasana vakapalagi sa qai wili tiko kina i Lau. Me rawarawa ga veiliutaki. Sa qai dua roke tu i Lau e lawai. Au tawa kaya tale ga, nodratou ta vakarorogo i Lakeba, ra vakarorogo i Lakeba. E yaca ni vanua o Lau, e yaco ga ki Vatoa. E sa rauta me dau cavuti, keitou a vesi, a kau kaukauwa taudua i vuravura mai. Se vakaevei? Io, a vesi e tamani kau kaukauwa, a kacu kaukauwa, e dina mada. Era a vu ni nodra lako mai vakayauyau a Toga ena daku ni lotu, baleta me ra ta waqa. Era sega mai Toga, se lailai sara mai Toga na vesi. Tiko vica beka a vuna e tiko beka mai Vava'u. Ia e lailai sara. Koya ga dau lako mai kina ni Toga, era matai, era talai ira mai ni Samoa, o ira kai Lemaki, o ira kai Leha, qai muri o ira kai, vosa tau sa, vata kei dua tale a mataqali era qai muri, era qai mara mai ta waqa. Ia era se tiko i Sovi, ia era se tiko ga i Viti me yacova nikua. Ia era lako mai baleta vesi. Baleta vesi, tu vakalevu sara ga mai Kabara, Vulaga, Ogea. Tiko vakalailai so tale vanua me vaka mai Tunuloa. Tiko tale ga i Suva, Suva vata kei Lami, Navakavu, vanua taucoko qori, vata kei Kadavu, vanua taucoko e levu kina na vesi, era dau lako mai kina na dau ta waqa ni Toga, me ra kerekere, me ra tiko vakalailai, vica ga yabaki, ta e dua na waqa, kauta tale na waqa i Toga. Vinaka saka vakalevu, vei kemuni na se qai sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, keirau sa veikidavaki tiko yani vei kemuni ena Radio Bula Duavata. Au kila ni a da sa tekivu na porokaramu oqo ena macawa sa oti, da vakavinavinaka vei qasenivuli. Turaga osooso sara, turaga ni Delaimakotu kei Ei. Ia da vakavinavinaka ni ra solia tu na nodra gauna, rawa ni da veitokani tu kina ena veiyakavi taucoko sara ena veika yavi ni Siga Lotulevu. Ia, a daru lesu mada na vica na yabaki sa oti, levu sara era lomatarotarotaka tiko na, se ra veikaiyaka tiko eso na ivakadewa. Au kila ni rau a veitalanoa beka kina vata kei Vakatawa ena dua na gauna ya. Ia. Oya na kena lavetaki eso na vosa, ka lavetaki mai vakavalagi, vaka e dau dredre na kena, me vakavititaki. Au kila e so na vosa vakapalagi sa rauta vinaka ga me vakapalagi ga, da vakayagataki kina ga na kena ivosavosataki ga oya, e rawarawa tale ga kina noda ciqoma. E dua na vosa. Ia, ia, vinaka. Lelevu era dau taroga tiko qori, na vosa cava me da vakayagataka ena vakasama se na iyaya vovou, vakabibi na kena era lako mai palagi. So tale ga lako mai Idia, eda vaqara na kena vosa, se ra lako mai so tale vanua na Pasifika, vaka mai Toga, e. Io, e matai ni tovo, me vaka au kaya tiko, e rawa ni vakayagataki ga na vosa vakapalagi qai vakavititaki na kena icavucavuti. Me vaka na imatai sara ga ni vosa vakapalagi kilai ni vakavititaki na tavako. Ia se kilai tiko mai na tekitekivu sara ga ni veikilai vata kei ira na kai palagi, 1800. Sa vakayagataki na vosa vakaviti na tavako, lako vakadodonu ga mai na kena vakapalagi na tobacco. Sega tale ni dua na kena vosavosataki vakaviti e dou qai mai bulia ko kemudou. Sa tobacco ga, tavako, tavako. Tavako ga, io, io. Sega ni, e tiko ga e so na kena mataqali. Tiko na dua e vakatokai me tavako ni Viti, e dua e vakatokai me yaca na lesi droka. Oi. Io, dua na mataqali tavako e yaca na lesi droka. Au sega ni kila na cava na kedrau duidui, baleta au sega ni dau kania. Io, au se bera ni dikeva, au se bera ni dikeva cava na kedrau duidui. Ia qori e dua, io, dua tale na itovo, me da vakayagataka ga na noda vosa, da qai vakarabailevutaka na kena ibalebale. E dua na kena ivakaraitaki vinaka qori na dakai. Na dakai na ibalebale dina makawa vei keda ni vosa na dakai, na ko sa yacana vei keda nikua na dakai ni Viti se na dakai titi. Qori dau yacana tiko i liu na dakai ga. Na kena, na ka e vanataki kina na gasau. Baleta e vakayagataki ga kina na gasau. Dakai kei na kena gasau. Ia ni sa yaco mai na iyaragi vakavalagi, sa qai vakatokai i liu me dakai ni valagi se dakai ni palagi. Oti qori, ni sa lailai mai na dakai ni Viti, lailai na dakai titi, sa qai veisau me sa vakatokai na iyaya vakavalagi me yacana ga na dakai. Ko se dakai tu ga qo. E taura e dua na vosa makawa vakaviti na dakai, matai e vakarabailevutaki na kena ibalebale me kovuta tale ga na iyaragi vakavalagi. Oti qori sa qai vakarabailailaitaki tale, me vaka nikua ni au kaya, au vakadakai, kena ibalebale dakai ni valagi, sega ni dakai ni Viti. Kevaka au via dusia na dakai ni Viti, au na kaya, dakai ni Viti, se dakai titi. Qori na kena ikarua. Kena ikatolu, na sema vosa. Ni lako mai dua na iyaya vou, eda rawa ni sema rua na vosa, se sivia, sa tiko rawa vei keda me da bulia e dua na yaca vou. Ia qori na ka ra cakava tale ga na noda qase, me baleta mada na waqavuka. Waqavuka e ka vou vei keda, matai ni waqavuka me laurai e Viti, viavia 1920 beka, waqavuka Roiwai. Sa qai vakatokai me waqavuka ni vaka tu na waqa qai vuka tiko. Ia e vosa vou qori na waqavuka. Vosa vou na waqavuka. Ia dua na kena vosa makawa? E sega, baleta na a sega tu. A sega tu. Ke bale ma, a sega tu. A mada ga mai na waqa, ni sa dua ga ko kena vuka, sa yaca na waqavuka. Donu. Ia, au kila ni lelevu sara era sa dau vakatataro tu ena so na veiwekani mada ga qasenivuli Paula. Na veikacivi qo, daru sa toso tiko na nodaru veitalanoa, e? Kila sa qai karua tiko ni nodaru veitalanoa, au kila ni na rawa niu na taro ga ni na sereka mai. E lelevu dau vakatataro tu, e? Na veikacivi era dau veikacivi tiko kina ratou mai Nadroga kei Vanua Levu na dreu. Io. Na cava dreu ya? Ko ra veikacivi tu kina. Ia, taro vinaka, lelevu era dau taroga baleta na veikacivi vakavanua, me vaka na tau, na kai, na mataqali, na dreu, na maseki. So, na kalou vata, na cava tale dua? Maseki. Maseki, maheki, qori, io. Ia so vei ira qori era kacikaci makawa, e, veiwekani makawa. Me vaka na maseki kei na maheki, me vaka na tau, me vaka na mataqali. Ia, e dua qori na dreu, e ka vou. Oi. E ka vou, ia, qai buli beka ga ena 1950, Era kaya na kena italanoa au rogoca, au sega ni kila e dina se sega. O ira na cakacaka tiko ina wavu mai Lautoka. Era bulia na vosa na dreu me baleti ira na marama ni Vanua Levu. Era dau tu. Sa qai, io, sa qai tete mai kea, sa qai taleitaki. Oqori 1950 beka ga, e ka vou sara. Au sa qai bau rogoca vakadua oqo, veiwekani lomani, na dreu e tauyavutaki na wavu mai Lautoka. Era dau gole mai na waqa mai Vanua Levu i Lautoka. Se ra sa tu ga na marama ni Vanua Levu ni dau wavu mai Lautoka. Qori au sega ni yacova, e rawa ni vaqori kena ivakamacala. Italanoa ga au rogoca vakalailai. Na kena dina se sega, au sega ni kila, se bera ni dua e vakadeitaka. But o ira na donuya na kena buli, au kila era sa yali kece. Kena ibalebale na kena vosataki vakapalagi, e vaka ga me dua ga na slang. Nodra se. Io, io. Ia, dau yacana vei keimami na vosa ciri. Na vosa ciri, e? Na slang. Vaka ga na sere ciri na lotu. Ia, sere ciri. Na vosa ciri, na vosa ciri. Buli ga qai veiciriyaki. E, baleta ni taleitaki. Buli ga qai veiciriyaki. Sega ni ca, ia, tiko ga na gauna me vakayagataki kina, e. O, sa dina. E dua tale na vosa ciri ni rawa ni kila e vakayagataki tu vaka me sa, meda sa mai okata tu me sa noda vosa tu beka na gauna oqo. Sivanua. Na? Ia, e dua, na mitai. Oi, na mitai. Ia, na qori nodra veikacivi vosoti au, au vakabauta au kila ni dua na tabana o Nakelo. Kena ikarua sa sese vei au. Vaka vei o Maumi beka se o Dravo se dua tale na vanua volekati Nakelo. Era dau kacivi tiko ena mitai. Ia na mitai da kila kece e yaca vaka-Idia. Na kakana kamikamica dau volitaki tiko. Ia, ena bean curd. Me vaka na gulugula na cava soti, qori na mitai, ia. Era dau veikacivi kina e so mai Nakelo vata kei dua tale na vanua. Kena itakitaki vou, au sega tale ga ni taura vakavinaka, au kila ga ni ka vou. Baleta ni yavutaki ena vosa e vu mai na vosa vaka-Idia. Na mitai. Ke bale na dreu, na mitai. Da sa rogoca tiko vakavinaka so na kena vakamacala, eda rogoca tiko ena yakavi vinaka nikua. Ia, sa vinaka. E levu tale ga na vosa e vaka e dau sakasaka ni da rogoca, me vaka e so na koro vakaviti, e? Ni da vaka o rawa ni tukuna, e vaka e tonotono mata sara ga ni o na cavuta, ia, me vaka ni sa cavuti, cavuti, cavuti. Vaka qo, dua na koro Vunisoco. Dua o Naivoco. Ia, ni da rogoca so na veimataqali veivosaki vaya. Ia, vei kemuni na dau vakilai tu na vosa vakaviti. Vaka qo, e so e tukuna ni so, e vaka na vosa va mai Nadrau, e loma ni vanua. Na vosa va Nabobuco. Au raica ni so e lavetaki tiko. Vaka qo. Vaka qo, e? Kevaka mai vosataki beka yani vakabau, au gole tiko mai sureti iratou, me datou lai gunu yaqona. Io. Kevaka na cavuti va Nadrau se Nabobuco. Nadrau. Io. Io. Ena via vakacava na kena icavucavuti ya? Ia, na kena vaka-Nadrau, na veisureti, na veisoreti. Na veiso- E mabali noqu veisureti, dua na kena ivosavosataki mai Nadrau, noqu soresore. Au niu a vakadikeva toka ni se bera niu gole mai. Au sa vaqo. Na kena vosavosataki dina sara ga. Ke mabale, kevaka au na tukuna vaqo, au gole tiko mai meu sureti, au sureti kemudou me datou lai gunu yaqona. Ke mabale, ena va tiko vaqo, au va tiko mai dau tiko noqu soresore gumudou. E donu beka se? Ia, donu, donu. Na nodra vosa e sega ni rogoca vei ira. O kedatou beka ga ni sa tou taura tale tu ena dua tale na tabana na veitalanoa ya. Io. Ni cavuta mada e so na vosa va Nadrau se Nabobuco. Io. Vosa vaka-Nadrau se na, rau veivolekati e tiko na kedrau duidui. Na ka levu duadua beka e kilai tani kina vaka na lako na va. Na lako mai ke, na va mai na. Va mai na. Na Na vosa mada ga na loka. Sega tale dua na vanua e Viti e cavuti kina na vosa qori na loka, loka. Io, io. O kila na loka vakanadrau. Io, o kila na loka vakanadrau, se vaka na maumuco. Io, o kevaka au na vakayagataka qo vei kemuni, cava na nomu veisureti? Ni o ni tukuna na sureti. Io. Kevaka o ni na lavetaka, io, vakanadrau. Sa na veisoreti, io. Veisoreti. Io. Levu na vosa vaqori e dau veiveisau vakalailai, e rogo sakasaka vei keda, ia vei ira e sega sara ni dua na kena ca, e. Io, ni rawa ni cavuta tale eso, ko vaka me rogo sakasaka vei keda, e normal sa ko ni tukuna qori e soresore. Io, na yaca ni koro au cavuta qori o Vunisoco. Na Vunisoco, na koro mai Namosi, matai ni koro ni yasana o Namosi ni da lako sobu i Nadi. Ia, na koro o Vunisoco, e yacana o Vunisoco, baleta na vosa vaka-Namosi, na soco, na moli. Vosa vaka-Namosi, na soco, na moli. Na Vunisoco, kena ibalebale ga na vunimoli. Sa dina. Io, kena ibalebale, na Vunisoco, ya na vunimoli. Se mai, vei ratou mai Nadroga na vunamoli, me vaka tiko ya, e? Sa io, Nadroga na vunamoli, io. Mai Nadroga era sega ni kaya na vuni, era kaya na vuna. Nadroga vata kei Serua, vaka na vunaniu, ya na vuniniu. Na vosa kece e tekivu, na yaca ni vanua kece e tekivu na vuna, ya na kena ibalebale na vuni. Na Vunavutu, ya na Vunivutu. Na vosoti. Vinaka, se au vakaraitaka tiko ni vaka eso na gauna ni da dau rogoca eso na vosa, e. Vaka iratou na wekada mai Bua, ko tukuna tiko yani ni da rogoca, o keda e sega ni noda vosa, vaka e rogorogo sakasaka vei keda. E, daru ubu. E dina. Io. Se daru kubu. Ia na cava na kena ibalebale? Ia na kubu na dro. Na dro. Daru sa dro. Na dro. Io. Daru kubu. Io. Se daru ubu. E so tale, e so tale na vuna. Io. Daru sa kubu rawa. Daru sa cava? E, o kaya, kaya mada ga, sega ni ka wale ga ni vosa vakaviti. Ena vosa vakaperitania mada ga vata kei na vosa vakaAmerika, e levu na vosa e veicalati vaqori, e. Vei ira na kai Amerika, e dua na yaca ni tagane, au kila au sa rogoca oti, e dua na yaca ni tagane o Randolph, ka dau vakalekalekataki vakalevu me Randy. Levu na kai Amerika e yacadra o Randy. Ia vei keimami i Igiladi, qori na vosa rogorogo ca. Na Randy na kena ibalebale na garogaro, garo sa. Sa dina. Ni keimami dau rogoca na yaca qori, keimami dau dredrevaka tiko na yaca qori. Ia, sa, na kai Amerika ra toka i Igiladi, era veisautaka na yacadra me kua ni kilai tiko ni yacadra qori. E vaka kina i Igiladi, vaka kina i Viti tale ga, ena so na vosa ena donu vinaka ena so na vanua, qai so tale na vanua e rogo ca kina. Vaka, dua tale mada na kena ivakaraitaki, kevaka ni da vakarau ira na kena marama mai nodaru vanua, mai Lau se mai Kadavu, era vakarautaka na ibe se na masi, era na vaqo, era cagava, e? Era kaya, masi qo e caga rua, e caga tolu, e caga va. Okay? Ia na vosa qori e vosa ca mai Nadroga. Io. E caga. Me vaya, e? Io. Ko ga meda qarauna ga ni da kila ga ni duidui na vosa. Duidui na vosa. O ni tou, oi, ni tou vagataka mai Lau, e caga vica ibe i qo, i qo ya. Na yaba. Ia, na yaba, yaba, yaba tau, ia. Na yaba, e? E caga vica yaba. Ia. Ia ni lai vuki me vosa vakaNadroga, sa duatani sara tu ga na kena ibalebale. E rawa ni tauri cala, ia. E rawa ni tauri cala na vakasama ya, e? Au vakabauta ni sa via matata tiko na noda veitalanoa ena yakavi vinaka nikua ena Radio Bula Duavata. Au kila so na taro da se bera vakadua ni rogoca, e levu vei keda na vakatale tiko ga vaqo. Hai, e vaka e ka vou ena tonotono mata. Io, e a e vosa taucoko tiko ni noda Viti. Me vaka ni vakaraitaka tiko. E mai vei keitou mada ga mai Kadavu e 30 tu na vosa. E Viti taucoko na nomuni vakilia na vosa vakaviti. E vica taucoko mada na kena veimataqali na yasana e 14 e tu qo. Io, io, sa mau kila, au a vakamacalataka na macawa sa oti, na yasana e 14, na yasana na ka ra bulia na kai valagi. I liu, e 19 na yasana. Gauna vakola ni sa vakalailaitaki kina mai 14 me yacova nikua. Ratou sa tawili mai vei? Na yasana sa e cokocoko vata ena 1940 ka 40 vakacaca, e tolu mada na yasana o Colo Nadarivatu, Colo Vunidawa, vata kei Colo Navosa, vata kei dua na yasana o Yasawa, o Yasawa dua na yasana vata kei koya. Sa dina. Na ratou mada ga ratou yasana duidui yasana ena gauna i liu. Vata kei Nadi, o Nadi dua na yasana vata kei koya e liu. O sa qai coko vata me dua na yasana o Ba. Ia na ka ra cakava na kai valagi, sega ni vakaibalebale vei keda. Sa dina. Ni tiko na vakasama qori, e dua tale ga na veikacivi e dau veikacivi tiko kina o ratou na veiwekani mai na yasa Vara, na Koicalevu. Ni vakamacalataka mada ya. E sa na Koicalevu, e vinaka vakalevu. Dua, qori dua na ikacikaci e sa na mositi keda ni da rogoca na Koicalevu. Na vanua e vakayagataki kina, vaka vei au, e Nadroga, na vakacaca na yasana o Nadroga me yaco i wili kina o Nadi. E sega tale, e sega tale na vanua, e yaco ga i cake, e yaco i Bemana kei Yasi na yasayasa qori, au sega ni macala se yaco i Korolevu se sega. E sega ni yaco i Serua, e sega ni yaco i Ba se Vuda. Vakavosota, ia, yaco i Vuda. Ia sega ni yaco i Ba se Tavua, na Koicalevu. Na Koicalevu, na kena ivakamacala, na vanua kece i, da kaya mada, biuta mada ga i Nadroga, e? Na Nadroga taucoko, na calevu na sala. Ia. Ni rua na koro ena dua na sala, se sala dina, se sala ga ni vakanananu, e se mai rau. Sa qai dui tu na yacana. Kena ibalebale, kevaka au tu i, kevaka au tiko i Cuvu, au turaga ni Cuvu, era qai lako mai dua na ilala mai Nadi. Au vakabauta ni donu qo. Au sega ni kila ira kece na calevu, e levu sara na calevu. E dui na koro, dui na yaca ni calevu. Era so, ni yaco mai dua na ilala levu mai Nadi, au na kaya, ia, mo se cole vina mai na calevu ni Tabua. Oi. Ke ra lako mai dua tale na vanua, e lako mai vei mai Lawai beka se dua na koro, vosota, e cala vakalailai. Ia, dua tale na vanua era na kaya, mo se cole vina mai na calevu ni Hulua. Na Hulu, na Kuita. Sa dina. Ia, vakatau na vanua era lako mai kina. E sega ni vaka vei keda i cake, vaka mai Lau, e. O Moce e delai Makotu tiko ga. O Ono, cei, na Duruvesi tiko ga. Se vei, sa, ia, mai ka, i Tavuki na veivanua, e mai Nadroga sega, na vakatau, na veiwekani ni rua na vanua, na kena, na Koicalevu. Sa dina. Bale na, io. So, e vereverea sara na vosavosataki ni calevu, ia, e cava, e dredre sara vei ira mai Nadroga, era taleitaka me ra kilai tani kina. Dua na itovo e kilai tani kina. Ia ka ga au dau rarawataka o yau. Oqo na itovo bibi sara i Nadroga, e sega vakadua ni vulici na ka vakaviti mai koronivuli. Sega ni o raica vakadua. Ia, e sa pasitaki sobu ga mai vei ira na qase. Au tiko voli mai na yatu Malolo, dua na kena vakamacala, e, isa. Au qai vakamacalataki tiko na calevu ni loloma, dua ya. Ia, dua na calevu, e levu tu na calevu. Oi, drau. Oi, vaka me qai mai kumuni ira tiko ga na vosa rabailevu ya. Bula vinaka Koicalevu. Ia, na Koicalevu, kena ibalebale dua kemudrau salavata, e? Salavata. E vaka raraba qori, e? Ia, kevaka o kila na vanua e lako mai kina, iko na cavuta sara ga na calevu ni cava. Calevu ni tave, tiko. Calevu ni loloma, calevu ni hulua. Sa dina. Sa dina, io. Levu na yaca ni calevu, e drau vakadrau. Drau vakadrau. Au sega ni kila taucoko, au kila ga eso. Ia, au vakabauta ni vakavuku ira vakasama tiko vei keda na noda veitalanoa tiko ena yakavi vinaka nikua, dau rogoca tu ga, Koicalevu, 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 oi. Ni rau sota e dua mai Nadroga kei Nadi ka rau na veikilai. Bula vinaka, Koicalevu ni Calevu ni Tabua. Calevu ni Tabua. Koicalevu ni Tabua, e tiko na, mo cola vina mai na Calevu ni Tabua. Cola vina mai na Calevu ni Tabua. Sa dina. Io. Isa. Se na calevu cava ga, levu tu na calevu. Au kila ni e so na kena vosavosataki ga vavalagi na basic ni noda veiwekani. E so era dau tukuna ni na naita vata kei na tau. Da dau raica na so dau vaqo. Vata kei na tau. Ia, so da dau rogoca tiko vaqo, sega. O vaka dou sa dau veiqitori, o kemudou na, vaka dou dau veiwali tale vakasivi, o kemudou na tauvu. Kemudou dodonu me dou veilomani. Ko kemudou dodonu me dou na cava qo na kena, me dou na rawa ni veiqitori toka se me dou veisamei sara na kena yasana ya, kemudou na naita. Koya ko sa vaka da lai vakarokoroko tale tiko kina. Ni vakamacala mada na kena vakasama ya. Ke matai ni ka, na tau, na ikacikacivi ni veitauvutaki. Kena ikarua na naita, na vakalekaleka ni naitabani, ikacikacivi ni veitabani. Qori matai ni duidui. Karua ni duidui, na veitauvutaki e kune ga ena so na vanua ena yasayasa i cake. Na yasayasa i cake, kena ibalebale me vaka i Bau, Rewa, Verata, Lau, Vanua Levu, kila, sega ni macala vei au o Kadavu. Io, karua ni ka meda kila, e levu na veitauvutaki vou sa buli, kena dau kainaki tiko. Kadavu e veitauvutaki kei Nadroga, lasu. Kadavu e veitauvutaki kei Ra, lasu. E sega mada ni dua na vanua o Ra. Na veitauvutaki e veiwekani, e vu mai na dua vata ga na vu. Dua mai na tabana ni tagane, dua mai na tabana ni yalewa. E veitauvuke, vaka na veitavaleni. E veivosacataki, ena veilomani tale ga. Ke vale o Kadavu na, au vakabauta sa na veimatata toka vei ira na veiwekani ya, e. Ke vale o Kadavu, Nadroga, o Ra, ya na veiwekani ya. E sega gona, e ka buli wale ga na gauna oqo. E tiko na veitauvutaki, e tiko na vanua e veitauvutaki e so na vanua. Dua mada ga au vakasamataka o, awa, Mataso beka, au na qai vakadeitaka, Mataso beka, e veitauvutaki kei Vuna mai Taveuni. Ya, matata vinaka. Ya, na sa qai tauvu ya. Sa qai tauvu qori, io. Au sa rogoca tale ga, o iko beka ni rawa ni vakacalai au kevaka e cala, o Tavuki e veitauvutaki kei Cuvu i Nadroga. Na baleti Wakanimolikula, ia so tale era kaya na veiwekani e sega ni o Tavuki, era kaya e dua na vanua mai Nakasaleka, se dua na vanua mai Naceva, se dua na vanua mai Yale, levu tu na kena italanoa. Era kaya ni a vu mai kina o Wakanimolikula, na vu mai i Nadroga, e? Qori dua. Ia na veitabani, au vakamamalataka na kedrau duidui. Veitabani, duidui vakalevu sara. Na veitabani, matai, e levu na vanua e sega kina. Yasayasa i Ra taucoko sega kina. E tiko i vakalailai i Kadavu, tiko i Bau, Rewa, Verata, na veitabani. Sega mai Lau, ke dua mai Lau taroga tiko, kemudou veitabani e vei, e sega ni dua. Vata kei Vanua Levu, so beka ga na vanua mai Vanua Levu era veitabani. Ovalau io, so na vanua mai Lomaiviti io. Era veitabani. Au se bera rogoca mai dua na vanua mai na yasana o Ra. Kena ibalebale e vakayalayala na vanua era veitabani. Ia na veitabani, kena ibalebale era veiqati ena ivalu. Era sega ni veiwekani, sega ni veiwekani vakadra. Ena gauna makawa ni sa dua na matanitu o Kubuna da kaya mada, se matanitu o Verata, se matanitu o Rewa, se matanitu o cei, cei, ni ra dau veivaluvaluti. E qai tiko ga na nodra bati, nodra bati na matanitu era dau vala ena vukudra, vaka na bati kei Bau e tiko mai, dua na kena iwase e tiko mai Sawakasa, dua na kena iwase e tiko mai Nabukadra, mai Nakorotubu, vata kei Namata, Namara, vanua oqori, vosota ke au cavuta cala, au vakabauta ni donu oqori, ra vanua bati kei Bau. Ia, na kena ibalebale, o na vanua kei, vata kei Vugalei kei Verata, dua tale. Ia, e kena ibalebale, ni dau caka na kana vata, e dua e kena na ika, e dua e kena na vuaka. Na ika e lako vata kei na ka ni wai, na niu, na vakalolo, na vuaka e lako vata kei na ka ni vanua. Qai na vakabauta ni veitabani, kevaka o kana cala, kevaka o kania cala na ika, o na ora. Ia se mana sara tu ga na gauna oqo na ka taucoko oqo, e? Au dau rogoca tiko, au dau rogoca tiko, levu na kena tala au rogoca. Io. Ia, e sega vei keda, sega vei keda mai Lau, e sega, au sega ni vakabauta ni ka dau rawa ni tiko vakalailai beka e so na vanua era veitabani, io. Sa dina. Io, ni o ni tukuna qori na bati kei Bau, e, na bati, e. Kila na bati, da kila eratou taqomaka tu na turaga, e. Io. Na ilakolako a tukuni ni a muria cake mai na Tualaita, sa lako, daru sa vakatautalanoa tiko na yakavi nikua me au na kana tiko ga yani na vanua niu sa yaco tiko kina, bati kei Bau, o ratou taucoko na vanua ni sa vakaraitaka tiko ga, Namata, o Cautata, Namara. Namara, o ratou taucoko, da rawa ni raica tiko na Yatu Mabua. Yatu Mabua, na Yatu Tiri, na Dritabua. Dritabua. Na bati kei Bau, ya, ya. Io, vacava mai Verata? O ratou na kena bati lelevu. Au kena bati au kila tiko mai Verata, o Tai vata kei Vugalei, vata kei Tai Vugalei. Ko ira na veikoro ga era tiko bati ni gaunisala na lako cake i na voli o ki Tailevu. Oqori, ia, sivi o Korovou ka, ia, lako cake sa lako sobu. Sa na mawi o ratou na vanua va Tai Vugalei, o ka, Natuva, Nameka. Kau rogoca o ratou bati kei Verata, o ratou mai Tai, ia, na koro o Naiborebore. Siro Sobu, Naiborebore, vaka, Siro Sobu. Naiborebore, Naisaumua, o Dravuni, ratou koro vakatai, vata kei na koro kece va Vugalei, levu na koro mai Vugalei. Tiko e bati ni sala o Tobuniqio, o Tobuniqio vata kei Savu, na vanua qai tiko i loma ni vanua o Vunisaqiwa, o Sote. O ia, Sote ga Vunisaqiwa, ia, o Sote. O ira kece na vanua oqori, era bati kei Verata, era veitabuki tale ga kei Verata, ena kana ika vata kei na vuaka. Au qai dau vakasamataka na veiwekani qo na veitabuki, e. Ia, e sega wale ga ni kakana wale ga, e, ni dikeva tu na veika me baleta na noda Viti. Na veivosaki tale ga e sega. Ia. Sega na veivosaki lako ga, noqu kila mada ga na vanua era veitabuki. Era veivosaki, e so na gauna era veivosa levutaki. Ia, dua na itovo ni veitabani. Era dau cakava e so na itovo, tovo levu beka me da kaya. Na veitabani. Ia, dua na veitabani. Ia. Sa toso sara tiko, sa raica sa dua na ka na totolo ni toso ni gauna, Ramasi. Na ka ni ko vakabauta sa na vica ga na miniti qo, me kakua ni vesuki kemuni tale ga. Sa qai karua ni noda tou veitalanoa tiko na yakavi vinaka nikua, tou tekivu ga mai na dua na vanua, tou sa lai yacovi ira bati, tou lai yacovi ira na veitabuki na kakana, so e kania na ika, so e kania na vuaka. Dau vakaciriloloma na kena italanoa ni daru dau rogoca tu, e. Ni so na soqo lelevu vaqo, so e sa kania tu ga na kedra kakana, so ra ni kana dalo wale sara tu ga na soqo, sa ra qai lesu beka ga na nodra dui ucuna, sa ra qai lai kania tale na kedra kakana, e. Io, na veiwekani ya e laurai tiko ga vakalevu vei iratou na wekada mai Naitasiri e Tailevu. Na veiwekani ya. Ni rawa ni sereka mada ya se na kena vu mai, baleta ga ni sa tawa tu mai na nodra vanua ya, se cava beka na italanoa e tiko mai daku ni veika taucoko daru veitalanoa tiko kina oqo. Ia, taro vinaka qori, e sega ni dua e kila na kena isau, kena irairai mada vei au, ni o ira kece na vanua era vaka me ra veibatiki, ena tiko e dua na itabana, dua na tabana, eratou tiko i wai, eratou vanua dausoko, me vakataki Bau, Rewa, Verata, eratou dau vanua dausoko, eratou sema vata kei Lau, kei Lomaiviti, tiko na kedra isema vakadra, na cava soti. Ia, o ira na bati, era voleka me ra kai vanua se kai colo kece. Kena ibalebale, e sega ni levu na nodra iyau, era qai dau rawa iyau ena nodra vakaitavi na ivalu. Ko ga dau vaka me boli kei Naitasiri, boli kei Waimaro. E dau rawa iyau mai, levu na iyau e se tu makawa mai Bau sa tiko nikua mai Naitasiri vata kei Nabukaluka, Waimaro. Me vaka na cava? Baleta ya na ka ra rawata ena ivalu, ia vata kei na marama. Oi. Ni ra dau veivuke na ivalu, dau vaka mai kena isau, io, na yalewa ni Bau e vakawati i Naitasiri, i Navuso. Marama ni Bau e vakawati i Nabukaluka mai Waidina. A vaka me icovi beka ni valu. E toki ni valu. Ena gauna i liu. Sa ni, sega ni toki ni valu, na toki ni valu e dua tani. Oi. E toki ni valu na iyaya iko butakoca mai na vanua o Ravuta. O samuta dua na vanua, o kata mai na, ia, qori na itoki ni valu, ia. Ia qo e dua tani, qo na ivakavinavinaka ni sa oti na ivalu, sa rawa na qaqa, io, kevaka e soli e dua na vanua bati, e vakaitavi kina, ia sa na qai cakava e dua na, levu tiko beka na yacana, e dua na kena iqusi ni buno, se iqusi ni loloa. Iqusi ni loloa. Cakava na kena iqusi ni loloa. A salamuria sara ga ni sa soli sara ga ni dua na marama me semata na veiwekani, se cava? Na nomuni vakamacala tiko ga qori. E donu na vakamacala ni tukuna. E ivakavinavinaka. E so sa ra dau sema sara kina so na vuvale turaga vata kei ira na nodra veibatiki ya. E dina, io. Sa dina. Vei kemuni na veiwekani, vakavinavinakataki tiko na veitokani ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa taroga mai qo e dua. Vakacava o Kadavu kei Vanua Levu? Io. E sega ni dua na isema vakavanua i Kadavu taucoko vata kei Vanua Levu taucoko. E tiko ga na isema yadudua, e. Au rawa ni qai vaqaqa qai sauma na macawa mai qo, o cei so na vanua mai Kadavu ra veitauvutaki se veiwekani kei na vanua eso mai Vanua Levu. Koya ga dua ga ucavuta qori. Au a kaya o Mataso vata kei Vuna mai Taveuni. Ia, vei ratou mai Nasima, e? Ia, kei na mai Nasima, ia, tiko na kedra isema makawa. Tiko tale ga vei au na kena italanoa. Au na qai vaqaqa mada qo, na qai macawa mai qo, au na qai vakasavuya na kena itukutuku. Vinaka saka vakalevu, au vakabauta sa na rauti kedatou vakavinaka ena yakavi vinaka ni veiqaravi edaidai. Dua ga na nomuni otioti ni tukutuku, kila ni mua ni macawa, balavu tiko na noda vakananuma tu ga na nodra rube na kauveilatai, na nodaru iVakabula. Dua mada ga na nomuni tukutuku vei ira na veiwekani na Radio Bula Duavata ni se bera ni da na qai mai sema vinaka tale kei na so tale na taro ena vala yani vei kemunu ena macawa ka lako mai. Vinaka vakalevu sara. Ia sa noqu itatao ga ena mua ni macawa tabu qo, meda vakananuma tiko na lotu eda lewena tiko, da dui lewena tiko na eso vei keda lotu Wesele, so e Katolika, so e lotu Kavitu, cava soti, e. Meda vakananuma tiko na noda itavi vakalotu. Ia na lotu, matalotu kece, ia na vakananuma tiko na Siga ni Mate nikua. Vata kei na, sega beka ni lotu Kavitu, ia, vata kei na Siga Tabu levu mai qo na yacana na Siga Tabu ni Tucake Tale, se na Siga Tabu ni Paseka. E vakananumi kina e vica na ka lelevu e yaco ena bula ni noda iVakabula, ena nona solia na nona bula ena vuku i na Tamada. Meda vakavinavinaka vua, ia na noda vakavinavinaka duadua, meda muria na nona vosa. Au vakabauta, au dau kaya tiko ni kovuti ena vosa i Jisu vei keda, me sega ni tukuna o koya me na iVola Tabu e dua na ka me baleta na noda vosa. Au vakabauta ena noqu kila na ivakavuvuli nei Jisu, e nuitaka ni da na maroroya vakavinaka na itovo kei na vosa e solia mai vei keda na Kalou, me da kua ni vakasabusabataka, me da kua ni dau bureitaka vei ira na luveda. Meda vakavulici ira vinaka na luveda ena noda vosa kei na noda itovo. Vabeka ya na kena levu. Vinaka saka vakalevu Qasenivuli Paula na noda veitalanoa ya, na noda Viti, ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Eda na qai mai veitomani tale vata kei ira ena macawa ka tu mai. Na Radio Bula Duavata sa vo toka vei keda e 12 na miniti me 6 saka tale ga na kaloko. Eda na tomana tiko yani na noda veivakamarautaki ena yakavi ni veiqaravi edaidai. Sa vura o Laisa Vulakoro, e dua na siga vakanananu. Noda taucoko sara na veiwekani eda sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua.